Абаза уагӏа спорт академия йаднагалта йакӏвныршауа ауыс пшдзаква ари хӏазту асквш апны йызлагӏакӏапыз, Йынджьыгьчкӏвын йакӏвдыршаз акытква рапхьагӏвчва гӏазланадыркӏыз ари аакадемия акубок асогӏала йакӏвшаз ашахмат турнир акӏвпӏ. Акъыль зрыпшгӏауа ари аспорт квпшыра йшгӏацӏцӏызла йгьи ари атурнир йгӏалалырныс зтахъхаз апхьагӏвчва щардагӏвын. Ашахмат асра тшазызбжьауагьи, ауи йсквшыкӏым йалу йгьи турнир щарда рпны бзита тшгӏазырбахьугьи йыргвапхадзауата йгӏалалтӏ атурнир. Йахьчӏвала нкъвыкъвра шахматла йакӏвхӏыршитӏ Йынджьыгь кыт апны йызбзиу Екзеков Муса Хабаль Чаква академия спорта абаза кытква апхьагӏвчва, ачкӏвынчва, ахӏвссаква йазхӏкӏын. Йахьчӏвала ари йакӏвшауа академия спорта народа Абаза йырчпауа анкъвакъвраква шахматла хвабыж йбзипӏ. Йауухӏварыквын, хӏысабиква йабанарбитӏ, шӏыцракӏ гӏардыритӏ, ращтаныкъвара духуштӏ рапхъахькӏьала. Адгалагӏвчва асабиква йрыздырхӏазырыз акубоккви арчхъвага грамотакви йырзабакӏуата ашахмат асра абзибагӏвчва рылшараква зымгӏва гӏадырбатӏ. Ари ахъвмарща зырхъвыхуаз ахӏбачвагьи ауи апш турниркӏ рзадыргалра шыртахъугьи рхӏватӏ. Гватшныта зчӏвырхъипхьадза йазхъвыцуаз ашахматасчва шӏаква рылшараква дырхъвыхтӏ араъа. Гӏващагӏарата йрылшазгьи уадыргӏвана йалырхаларцӏахуаштӏ. Атурнир ацӏыхъва апхъагылагӏвчва йрайхӏвахӏвтӏ, акубоккви арчхъвагакви рквнадыргатӏ. Ари азын ауат щардата йыргатӏ Гвым кыт ршахматасчва. Сара йапхъахауа агыларта йгӏазгатӏ. Алахӏ дшвзыразхатӏ Академия спорта народа Абаза ари анкъвакъвра йшгӏандыршаз. Абаза уагӏа хӏспорт академия йащтагӏайуа волейболла Гвым кыт апны турнир аднагалтӏ. Ашӏаква аурам йгӏаквдара, аспорт йадкӏылра, рабадырри рынбжьагӏвыгӏари рыбагъьара мурадта йызмаз атурнир адгалагӏвчва йгӏаталыз асквш ауацӏала уыс щарда лырхтӏ. Ахъвмарра волейболла йахьчӏва йакӏвхӏыршитӏ. Цкомандакӏ заявиться рчпатӏ, акытква йауакву ачкӏвынчваква апхьагӏвчва. Йахьчӏва йгӏайззитӏ, ужвы хӏалагата йгӏахъхӏтуаштӏ. Спортла заниматься счпитӏ, борьбан сгӏацуз, ужвы волейболгьи псайспамцара йгӏацхъасцӏахын. Абар йахьчӏва хӏгӏайтӏ, хӏкъаруква хӏырпшыхуаштӏ. Айгӏайра гӏатыжвгара швтахъыта швгӏайза? Ща хӏайгӏайныс ахъаз апӏ хӏызгӏай. Йара ушпахъвыцуа, йачӏвыйа аспорт йгӏаунатуашуа? Йапхъахауата спорт узгӏвадапӏ, спорт уалазтын. Йаргьи времягьи хъагьи узалагуштӏ йшутахъдзу апш хъатата. Щта, Дамиргьи дызлу йгвып ачкӏвынчвагьи архьарат аволейболасчва зымгӏвагьи ари атшын араъа йыззгӏайззаз йашвхӏаусыгӏвахаз хъвмарща бзи, хъвмарща пшдза гӏадырбата апхъагылара агӏатгара акӏвпӏ. Атурнир йгӏалалыз абаза кытква ргвыпква ауи йазабакӏуата атурнир ахъа тӏакӏв йльальаз, ауаса уадыргӏвана йалашыз, рахӏа йджьгарыз, йпшдзахаз хъвмарща гӏадырбатӏ. Турнир Академия спорта народа Абаза возглавлять зчпауа организовать йчпан ацӏай хвыцква ащтӏыхра хӏтахъыпӏ. Ауи апхъала сельская молодёжь йгьиква хӏрыдынхалуан, ацӏайква йгӏанызгьи гьгӏамдыруа. Ужвы постепенно йгӏащтӏыхра хӏтахъыпӏта уахьчӏва йакӏвхӏыршитӏ. Йынджьыгь гӏайтӏ, Албыргӏан гӏайтӏ, Красный Восток гӏайтӏ, Псыжь. Спорткомплекс йгӏауахвырквын ауагӏа бзита йгӏайитӏ. Вольная борьба хӏымапӏ секцияква: футбол, мини-футбол, волейбол и бокс. Ачкӏвынчваква ртахъыта йгӏайитӏ, ну, рахӏагьи хӏтахъыпӏ рыцӏа йщардата йгӏайырныс. Волейбол. Ауи ауагӏа рпны рахӏа бзи йырбауа спорт квпшырапӏ. Ауи архьарат аспорт квпшыраква йрапшымкӏва йызчпауа, йбайу, йзигӏву ауалъауарала йъалу акӏвпӏ. Волейбол уасра ахъазла йапшым ахъатаквала хвырчвхӏва йузыпсахуата ласыта узыгӏвра, хӏагӏата узыпара, къаруи ъазари уылазлара атахъыпӏ. Аволейболасчвагьи ауат йрыцызкӏныс, ахъвмарща йапшырныс йгӏадгылквауагьи ауралагьи йаквыргъвгъву алахӏвараква йрылапӏ. Йхъвмаруагьи, йылшауагьи йылымшауагьи алайцӏата тшгӏайырбара, йгвып аййыргӏайра йтахъыта даситӏ. Ауат йрыцызкӏныс йгӏайызгьи цӏыррала, зшӏытрала, напӏасрала айгӏайра агӏатгара йацхърагӏауазшва йгвыгъауа швабыж джьгарта тшгӏадырбитӏ. Спорт йабанарбитӏ асабиква, вес абанарбитӏ. Асабиква дара-дара абадыруаштӏ, йабакӏуаштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи абаза уагӏа гӏащтӏнахитӏ. Аурамква гӏабжьнадитӏ асабиква. Спорт хӏабуахь хӏпрезидент йпны угӏалагата спорт дыргылитӏ. Йзыдыргылуа акӏвпӏ. Здоровый образ жизни рхӏвитӏта, ауи ахъаз акӏвпӏ, хӏщардагӏвым, хӏмачӏым. Ну, хӏадгараква бзипӏ. Вот ари йагӏвсыз анеделя апны арайон апны апсуа чкӏвынква Гвымлокт йауакву волейболла второй гӏаргтӏ. Ари ахъвмарща йахънахуа ачкӏвынчвагьи рхъазын. Ари атшын йакӏвшуз атурнир апны Гвым кыт ргвып йрыцызкӏныс йгӏадгылыз дрыуазаджвыпӏ ари акыт ахӏвсса рволейболасчва йрыуазаджву Шармат Саидагьи. Хӏара йахьчӏва ауаса турнир волейболла йакӏвшитӏта апхӏвыспаквагьи тшазхӏкӏкӏын, волейбол йшасуа хӏапшныс хӏгӏайтӏ, хӏычкӏвынчваква ргвыпгьи тӏакӏвгьи хӏырцхърыгӏуштӏ, ауасагьи заджвыкӏгьи рахӏхӏвуштӏ. Баргьи йшыздыруа апшта, волейбол тшыбжьараква брылапӏ, араъа аспорткомплекс бгӏайлитӏ, ауи гьакӏвыма, ахӏвссаква рпны баргьи йгӏахъвмаркӏуаш брыуапӏ. Щта, саргьи волейбол команда срылапӏ, ауаса ансимшгьи аспорткомплекс Алашара хӏгӏайынта волейбол хӏаситӏ тшазхӏкӏкӏитӏта. Йара аспорт ббзазара апны магӏныта йамайа? Сара йшызбауала, аспорт сбзазара апны швабыжта уыс ду амапӏ, ауаса аспорт тшадумкӏуазтын йгьи уызгӏвадара ауаса йгьбагъьазушым. Ансимшгьи тшазхӏкӏкӏитӏта ачкӏвынчваквагьи апхӏвыспаквагьи акомандаква хӏчпитӏта, хӏтренергьи дхӏыцта ансимшгьи хӏаситӏ. Гӏалахарагьи, уадыргӏвана айгӏайрагьи, йапшым лахӏварагьи зщардаз ари волейболла атурнир джьащахъвата йакӏвшатӏ. Ауи чкӏвыныргӏа аспорт йадкӏылра, ауи асабапра ргвныргӏвра апны чӏвырхъа пшдзата йалтӏ. Йгӏапсаз, ауаса зылаква кӏкӏуз ари атурнир йалаз ашӏаква йдуу аспорт йапрымщылыргьи рапхъахькӏьала абзазара, уахьчӏвала ауи ръапкълъапкъ шарыбагъьауа, рхӏаль шщаквнаргылуа ажва гьалам. Ари атурнир апны рахӏа йкъвльейта тшгӏадырбатӏ Йынджьыгьчкӏвын ргвып. Йыгӏвбахауа Албыргӏан рволейболасчва йыргатӏ, йхпахауа агылартагьи Гвым рычкӏвынчва. Ауат зымгӏвагьи акубоккви арчвхъвагакви рыквнадыргатӏ. Ауи апшта анбжьагӏвыгӏари аспорти шагӏвзачву гӏазырцӏабыргыз, асквш пшдзата Абаза уагӏа рспорт академия ауысква злагӏахътхаз атурнирква рцӏыхъвала уыс бзи щарда шрыщтагӏайуаш адгалагӏвчва йдырбахитӏ.